Hey, hey, my people, how una dey now? I don come again with another tori, with another gist o. Una know say time gist no dey carry last, my people. As the matter dey fall enter the social media space kpaka, na so time gist dey carry am dey come. My people, make una gather here o. They say wahala be like bicycle, nothing we no go hear. Unto be say, hey, joy overflow, dey waka like wetin I no know. Hey, chai, my people, make una see smile wey dey woman face now. Make una see am now. My people, we still dey talk about the proud polygamist Yul Edochie matter. Now we still dey knack o, my people. Another one don set again. As we dey hear now say no be small thing say wahala, they say e be like bicycle. My people, make una gather here o. Say Yul Edochie, my people, see matter, my people. Una know say all these their matter na people wey they see dey tear, na they come dey carry am, they come out, they come talk o. They say yo, say right now, he just dey in a depressed condition. Say now he no fit face any court this thing. They need to give am time, make him come of it, make he attorney, a lawyer, make e go talk for court like that. My people, see matter, chai. Now there we come see our brother talk say no of us go live for this earth forever. We all go go. My brother, chai, we know that one now. We know say nobody will stay forever. One day, one day, everybody go go. Na im make am dey say make we dey do things right. My people, make una see matter. Yul Edochie don dey use idea dey give public apology to May. May, May, abeg, no do this thing. Make she no do am, make she rest for this matter. But my people, how una dey reason the matter? Una no feel say e don too late now when e dey come out now come tender, you know, apology wey e no go for? You dey apologize, but wetin you dey do dey talk another thing. This woman make you understand say she no get problem with you. The only problem wey she get with you na the polygamist thing. If you do with her, you do with, as in, you do without polygamist, she go still accept you one touch. But the one of say polygamist, e no go accept am and e no go fit cajole am. My people, now see am say na this one cause problem for marriage of 18 years. Peaceful and happy family. E no get family wey kwata no dey dey o, e no get family wey problem no dey dey. But understanding matters a lot. How they take control it, na im matters a lot. Na im make am, my people, when May dey talk say im surprise the way Yul Edochie come change. If this one na youth man wey im marry for a youth age, you no go believe the way Yul Edochie don forget their promises, don forget their love when they talk say they no go allow third party enter their love. Hey, chai, wetin come happen right now? Na fourth abi fifth person come dey the matter now. Unto be say bag of beans of Enugu now carry chair come sit down. My people, una dey see matter. Ever since last year when Yul take come out, April last year when Yul take come out, come let us know say na so he don get pikin wey dem dey call Star DK, he get woman wey dem dey call Judy Austin. My people, na there all this matter gbaza gbaza finish everywhere. Yul Edochie, on the other hand, my people, no do wetin dey mature, no do wetin dey, you know, wetin go fit prevent a family. My people, they say house dem no dey find trouble put o, so that if dem dey drive you dey come for outside, you go see house run enter. You no even do fatherly something, you no do anything mature. You come spoil everything, and now you dey find peace. My people, who does that? How does it work like that? E no dey work like that now. E no fit be. They say if e no be Panadol, e no go fit be like Panadol. My people, una dey see how the matter dey go tererere. Now, Yul Edochie now don dey carry the post say nobody go live forever. That one na truth. We all know say we no go live forever. Say one day, one day, e go set, e go happen. But at the same time, e suppose make you as a man live clean life, make you live direct life. Because right now, you don offend your ancestors, offend everything wey around you. Go reach your children sef, because your attitude when you take dey approach matters, it is very wrong. My people, una dey see matter. Just as Igbaza Queen, wetin they call am, a bag of beans of Enugu, come out, come talk say, ah, na your way wey take dey mourn his son be that one. Your own way of mourning son. own na to dey sample your so-called side chick wey you take turn to wife, wey we don't know when you take pay the bride price. My people, una dey see the evil, una dey see everything, and now you dey come dey post say nobody will live forever. E no get the time wey May talk say she go live forever, e no dey. But at the same time, she go fulfill her destiny, na im matters a lot. So oga, business na, because right now, e dey be like film for your eye, because no be the way you be plan am before, no be so everything come happen. You be plan am say, ah, May no get wetin e dey talk. Na woman wey you dey feel dey push around, but you no know say matter come turn. Hey, chai, my people, see matter. Matter come turn, everything come turn around. E come be say who you least expect, na e come dey do something. Na so e dey be for life, my people, because the way Yul Edochie be take look May to take do am that thing, my people, because if you know say May no dey take nonsense, I no believe say e go go to the extent come come out for public, come dey tell people say this one na your wife, when you never first settle with your wife wey dey house, when una never first get, you know, talk. So tell the woman come go your post, come go talk say na God go answer you question. Na so you take block that woman for Instagram, and now you dey come out come talk your bag of beans wey you dey carry dey go. I be think say e dey okay for you now. Why e come be say una dey find the woman trouble again? Why e be say una dey disturb this woman? This woman barely na almost more, just say 4 months plus now. Na e dey now wey una collect a 16 years old son. Una never wan still leave this woman make e drink water drop cup. My people, una dey see evil, how people wicked, how people dey heartless. My people, no be small tori, no be small gbos gbas o. Now I say, hey, chai, I need to carry am come meet my correct correct people. Make we talk put o, make una see wahala. How you don dey use style style style, don take dey beg, don take dey apologize, say make dem answer am say na devil work o, na Satan work. Na devil work, na Satan work, my people. The question wey I see dey ask say, now wey dey say na devil work or Satan work, e be say e don leave Judy Austin, abi na wetin? Me no understand, because May don let us know say there is no way she go take accept polygamist. And now when, you know, this kind matter dey sup now, wetin im dey try to do? My people, una dey hear as the matter dey be, but before I continue, make I greet my correct correct people wey dey the house. How una dey now? I greet una according to una time. Una good morning, una good afternoon, una good evening, according to where una dey watch me from. If today na una first time una dey come across my channel, or una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una do me favor, make una hit on the subscribe button, make una put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, una go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for una, no take una love for granted o. As una dey support me, na so better better thing go dey follow una. My people, una don see the matter wey I don carry come, my people. How Yul Edochie shamelessly, my people, don dey beg again make May accept am. E don dey go dey hide, dey beg again. If you come social media life, you come dey live fake life. My people, wetin una think for this matter? Una see am say this life, my people, say na wetin dem wan make una see, na im we go see o. As online in-law, my people, we dey here jejeje just to make peace, make everywhere for good. Na our own dey o. We no dey find trouble, we no dey find wahala. Na so e be. My people, una know say for this place, everybody dey entitled to his or her opinion. Make una no forget to like and share, my people. Make una tell me the matter, because hey, gbos gbas gba, e don full everywhere. And now, right now, Yul Edochie, my people, is ashamed, because e no expect say the turning out go be like this. E no expect say everything go good like this. But shame and disgrace now don come hold am. My people, wetin una think for this matter wey I carry come give una? Abeg, make una no forget to help me like this video. Make una no forget to help me share this video. Make una drop una comment for the comment section. Make una tell me, this one now wey you now dey come out now come beg May. My people, una sure say na real abi na another fake? Because me, I no believe Yul Edochie, because I feel say all the trick full in hand. So if he trick come do that thing now, who know, tomorrow you come still go do another thing, or just to get May attention. My people, make una let me know wetin una think about this matter. Make we drop am for the comment section, make we discuss am. Make una no forget to like, my people, and make all of una, my people, make una no look for trouble. Make una suffer, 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 stay in peace. Make una stay safe o. Una bye bye o.